cabay marganey do, ba sorro folloŋ. Da kwaara ra, ba sunna cine go a te, a day mana du sawaabo. Ba araŋ kwaara ra alfaga bambata, nga no goono ga a te, a day si ga doonandi Irkoy diya wo kay. I mana cabe i si hin fa, boro fooyaŋ ye ga faham sanno se, fahamay yaamo. I ma ne, way sunna cey no, ngey no ga ni izaala te. Way i ne cabe si no, may ci araŋ se ne cabe si no? Wa si a daŋ borey se care ra fa. Wa si a daŋ borey se care ra. I mana ne cabe si no. Wa faham haŋ kaŋ i go ga ne. Jirbi iyye hane iri ne araŋ ma koy ga alfagey margu ka ga ne i ma daŋ duwaawu ga tufu ngey boŋ ga ne, nga no iri ne si no. Manti jirbi iyye hane i mana ne boro si wane almano di ga wi. Ma sarga da ni ga sarga, ma no da ni ga no, ma ŋwa da ni ga ŋwa. Manti wo-ne boŋ no i go ga salaŋ. Cabey go no. I ga kocciya, i ga maa daŋ a se. Yaadin mo no koyne i ga kocciya boŋ hamno, i ga a cabu. Yaadin mo no koyne i ga alman wi a se. Manti caba day ne? Ifo no go wo-ne banda? To, caba day ne. Amma Zarma gando kay, da day manti bora na borey margu no danga ya-cine, i n'i margu i daŋ duwaawu ga soobay ga tufu ngey boŋ ga wo kay, kulu i ga ne bora mana cabay te. Hatta ay ma afo kaŋ ne, nooru se care se. Yaadin binde no bo. Ay ma afo kaŋ ne kaŋ ga du ize nga na sunna cabay te, almano kaŋ nga na wi, nga na zaban. Kulu nga koy to da boro fo no, i ne nga si ba almano hamo. Nga ne si ba hamo. Wo nga si ba hamo. Haŋ kaŋ naŋ a mana nga ce caba do, guna ga almano wi kala nga si hamo ga. Furku taŋ ŋwa. Ta ga ŋwa ni ham. To, afooyaŋ mo no koyne. Way afooyaŋ mo ize futtaray se, ngey mo, way zama se i ne margana din si no, kulu mate no i ga te? Da alfazaro, caba susuba, alfazaro nga no i ga ne, i ma duwaawu daŋ noodin. I kulu afolloŋ me. Awo, limam daŋ ay se adduwa. Awo, cabay no ay du. Afooyaŋ mo, way alfaga hinne nga ga ci, alfaga hinne nga hinne. Awo, alfaga hinne nga hinne a ma daŋ ay se adduwa. I kulu afolloŋ. I kulu ɲa fo ba fo. Wo-ne kulu darga day no. Ma ye day kay sunna wano ga. Adduwa si, guna day mate kaŋ cimsi hane ni si borey ce ga margu ni ma ka ga daŋ ni se adduwa, ni go ga cimsi. To. Ngey day no. I kulu afolloŋ, i kulu ciiti folloŋ. Ganda cimsi kulu ciiti folloŋ. Wala cimsi hane boro koy ga alfagey margu ni ma ka ga daŋ ni se adduwa. Ni cimsi no, ha? Wa guna guna ma boori day. A to, ni di a wala? Bora ga ceeci ga labu-labu bumbo no zaati. Almano da no a go, ni si ba di a fa. Awo. To, no ga mate a se cabay ra, cabay hane, boro ga ne ni ma borey margu kande, i ma adduwa daŋ. Da i ne si no, boro ma ne to, Irkoy beeri. Ize alzahi, kulu no i ga ne si no. Hay kulu no i ga ne si no. Haya kulu no i ne harram. May no na haya kulu harram? May no ci? May no ci? Iri na jingar harram no? Iri na zakka ga harram no? Ma ŋwa ma kungu, iri na ga harram no? Addiino ra no i ne ma si goy fo te kaŋ mana tabbat kaŋ Irkoy diya mana te. Zama za Irkoy diya lokaco, Irkoy na Kuraana zumandi a ga, ga ne, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Hunkuna iri na addiino timmandi araŋ se. Addiino kubay. Addiino kubayyaŋ banda, ifo no boro ga ye ga ba a ga koyne? Wo kaŋ go boro ga, nga ti boro ma goy wo kaŋ borey din goy. Sahaabey yaŋ za i mana bu, i cabe i se kaŋ aljanna ize yaŋ no. Yaadin ga da boro ga ba ma furo aljanna, goy sahaabey goyo ma du ga furo aljanna. Amma ma sahaabey fonda naŋ, wo kaŋ boŋ i na Irkoy gana kaŋ i ne aljanna ize yaŋ no hinne, to, ni ma ka ga te ni kambe wane. Da i ne si no, ma ne haya kulu i na harramandi. Wo no manti cimi no me, alsilaama. Manti cimi no me. Wala borey ma fay da tirey, Kuraana nda hadiisey, i ma fay d'ey, borey ma soobay ka goy ngey boŋey ga. Wo no borey ga ba. I si wo-ne te.